لله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Yıkanırken şey yapmak isteyen birkaç kişi daha şey yapabilir. Şöyle bir iki defa gasledebilir. Sen de gel Ahmet. Hadi. Sağ ol. Gel Ahmet'im gel. Şu Ahmet'i bir kaldıralım bakalım. Hakan abisi. Öpebilir miyim hocam? Yok. Öpmeyelim artık. Islandı ya. Allah kuru olsaydı. Gel hadi. Sen de söyledin. Allahümme salli ala seyyidina. Başka gazetede. Fatih sen de gel. Bizim Ömer Faruk. Gel Faruk. Gel Ömer Faruk. Fatih gel. Gel Fatih. Baba seni arzu ediyor Fatih. Allahümme salli. Seyyidina Muhammed Aleyhisselam. Allahümme salli ala seyyidina. Bu suyu inşallah çoğaltsınlar. Hastası olanlar götürsün. Hastalara şifa biiznillah. Peygamberimizin mübarek sesini dokan bir şey. İnşallah. Aşağıda çok uzaklaş hemen herkese ver. Kenan senin de içinden geçiyor öyle mi? Gel bakalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet. Şimdi şey yapabiliriz. Buraya. Gel bakalım. Mehmet Said de diyor ben de yapayım. Adımlarla. Pekala diğer Mehmet Said de yapacağım. Gel Mehmet Said. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Şimdi Peygamberimizin saçını ya da konuşmak biraz suya edep olur da canlı biliyor musunuz? Hareket ediyor bu. Evet, bunlar hepsi hareketli. Yani bıraktığında uzuyor sonra, çoğalıyor. Ve hareketli. Bizim saçlarımıza gelin bakalım. Bu ıslaklıkla siz şey yapayım biraz. Gel. Gel. Küçüklere torpil. Gel. Oh, Yusuf'um gel. Oo, sen de buradaymışsın. Mehmet Said, gel bakalım. Gel Kerem. Sen de küçüksün. Sami hocamızı unuttuk hocam. Sen, gel bak sen. Pekala, bu mendil. Tamam. Esselatu vesselamu aleyke. Bu suyu çoğalsınlar, versinler. Şimdi bir ikram varsa Peygamberimizin şeysine bunu götür.